aprangsi kedua phanta kardong pajir lo pini ledak Press Club Foundation di kecok arani lo basipin non bangkela Christians arpen etetini lat bangso lama puta arju konsina pini ke dipu Press Club inkoi rake thom mato ami hange thega nilo apen lasob dipu Press Club ke same thing ke 2002 ningkan lasi penengan ke ningkan inkoi rake thom pleng lo lasi la ningkan inkoi rake thom ke pleng hut nilhin pen reporter mate pherangke tumanan isya message ding tu pada chuning ring tu labang lapu helo je rangali satumta lu pinang charli nai purhi nai athe lai purhi he thek pulutang te news script ke tok pen teng lok ajat ahina nata papang nu thek theda ji athe nongke nilia prang ta ninje bomlo actor cricketer footballer la thung lu thek kuide ta chok chita media person tong lu tok thek thi news tok thek po thek lage kang thim lim la so reporter kali de lo nasi non Assam chief minister ta 2025 ani kan ke hedi kitapor borho year of book tamne laso ni kan mange lu purhi unai kitab nam unai lapen minister tumata book fair long dam si kitab nam dam nai du lason kiputa du lasi labange kinang sot lo lasi media person tum laso lambang asabu importance and purpose ni matada alangli hin pen kapachini dun pot churolo sa no thank you juru parlo